mane kadu alah lamo indah basuh kok taraga denai na pulang maoy pitinan sayu joapo den manyu barang sakit manyeso kadiri ambo maoy tinggal kuli pambalui tulang jampang ko api rasa kiamo maoy ampun jamaah mandes barika apo kadayo kadiri nangko hari ka hari larui jo para sayang malang nande urah yo bakuti ko maoy tibo di ambo malah baka panjangan di belakang David ya. Sakit manyeso kadiri ambo maoy tinggal kuli pambalui tulang gampang ko api rasa kiamo maoy ampun jamaah manden barika Santano kok mati sadang begini maoy dirata murah denai baku buka Sio mande mencari pusako indah pusaro indah pamatu meja. Oke, selanjutnya